Sifat ma'ani. Sifat ma'ani niki sifat Neneq saq neket niki. Sifat Neneq saq neket niki. Mbe misal mangkin niki, nggih. Araq pituq niki maraq basen, laguq ndeq ie saq pituq niki, nggih. الله أكبر، الله أكبر. Bau side serioq diriq. Nggih. Nggih. Bau side serioq diriq, ndeq tebau side serioq diriq. Nggih. Bau side serioq gunung. Ndeq tebau lamun tetidem maraq niki. Berarti, nggih, lamun temate niki, ndeq araq gunung, nggih. Jari ndeq araq napi-napi, nggih. Ite niki ndeq te araq. Hanya yang ada adalah Allah. Nggih. Iye, Bu, nenggih. Jari, antare mangkin niki bukan hanya Al-Quran, bukan hanya hadis, tapi ijma, ijma niki pendapat ilmu, pendapat ulama saq cerdas, pendapat ulama saq duit, saq cerdas-cerdas niki nggih. Maka terjadilah kitab. Kitab. Nggih. Jadi Al-Quran, hadis, kitab. Lamun kias niki pendapat ulama saq sekeq. Mbe misal mangkin niki, nggih. Wujud sifat Tuhan niki adalah pendapat ulama saq sekeq, Imam Al-Asy'ari, ndeq araq di dalam Al-Quran, ndeq araq di dalam hadis, ndeq araq ijma. Hanya Imam Al-Asy'ari saq berpendapat bahwasanya wujud niki adalah sifat Tuhan saq pertame. Ye, Bu, nenggih. Jari, wujud niki di dalam bismillah niki ndeq araq alif. Ya, ulama tebeng berpendapat niki, hanya Imam Al-Asy'ari yang berpendapat bahwa wujud niki adalah sifat Neneq saq pertame. Niki di dalam sifat 20. Ndeq araq di dalam Al-Quran. Coba. Ndeq araq wah, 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 niki. Ndeq araq. Wa huwas samiul alim. Araq. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Araq. Innallaha basirun bima ta'malun, araq. Jadi saq wujud niki ialah bayangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayang ite niki. Ndak mungkin ada bayangan kalau tidak ada yang mempunyai bayang-bayang. Ndak mungkin bergerak bayang-bayang ini lamun ndeq tegeraqang siq saq bedoe bayang-bayang. Ndak mungkin berpisah antara bayang-bayang sama yang empunya wujud ialah sifat nafsi. Ite ndeq bersifat dan ndeq berwujud. Lamun te masih bersifat berwujud, wujuduka dzambun. Lamun paran diriq maraq nu, dose beleq. Dose beleq. Lamun paran diriq sembahyang, paran diriq, paran diriq, paran diriq, itu adalah dose, wujuduka dzambun. Nggih. Lamun teparan diriq niki ialah dose paran diriq salah. Jadi, ite doang saq ngepen nggih. Lamun ndeq aku ndeq mene nggih. Itulah dosa yang wujuduka dzambun. Jadi niki sifat nafsi, nafsi. Lamun salbiah niki, arti salbiah niki pakaian mesaq-mesaq saq ndeq tekadu siq makhluk. Mbe misal mangkin niki wujud kidam. Napi arti kidam? Paling julu ndeq araq sing julu, ndeq araq. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala paling julu araq, ndeq naraq sing julu. Misal mangkin niki side uji Neneq, nggih. Uji Tuhan tentang ketuhanan mangkin niki, nggih. Lamun Yesus Dewa Betara, niki, nggih. Misal mangkin niki Yesus niki ie paran jari Neneq dengan Kristen. Laguq ite bedoe siq tenguji, nggih. Mangkin kidang, nggih. Paling julu naraq. Ndeq araq sing julu. Yesus, araq ndeq sing julu? Hah? Araq ndeq sing julu, sai sing julu araq? Inaq. Nggih. Papuq, balok, nggih. Terus sampai dateng, nggih. Ie sing julu ya araq. Nggih. Berarti Yesus niki ndeq lulus di ujian niki, nggih. Jadi niki side uji, nggih. Neneq, lamun sifat salbiah niki, nggih. Maka mangkin niki coba. Ye kekel apa ndeq? Nggih. Maka arti kekel, Yesus kekel ndeq? Ndeq. Berarti ndeq lulus di uji. Ya, sampai selanjutnya. Nggih. Niki sifat salbiah niki arti pakaian saq mesaq-mesaq kadu ndeq tekadu si, ndeq naraq mesaq-mesaq tao naraq. Ndeq ganggu makhluk bersifat idam niki. Ndeq naraq lima makhluk. Lalu nafsiah salbiah. Lalu yang ngiring pelungguh sami niki berbicara tentang sifat ma'ani. Araq pire sifat ma'ani niki? Mbe saq pituq coba? Nggih. Solah wah niki nggih. Jadi sifat ma'ani. Sifat ma'ani niki sifat Neneq saq neket niki. Sifat Neneq saq neket niki. Mbe misal mangkin niki, nggih. Araq pituq niki maraq basen, laguq ndeq ie saq pituq niki, nggih. Saq pituq niki ialah saq pertame niki ialah hayat. Idup, nggih. Jadi idup bukan hayyun. Nggih. Lamun hayat niki saq neket niki ite, nggih. Araq kance, nggih. Mbe kance ialah mati. Lamun hayyun, mbe araq kance mati. Mbe misal, alladzi khalaqal mauta wal hayat. Hayat niki bedoe bates, mbe bates ialah mati. Nggih. Ie pun kene inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Aku ini Allah akan kembali kepada Allah. Mbe hayyun niki adalah pancaran niki saq araq ite niki ialah hayat. Malik hayat niki tulak jok hayat. Ilmu bukan alimun. Ilmu niki ie saq neket ni ite, nggih. Ie bedoe bates, nggih. Mbe bates niki? Taoq tiang saq dateng jok deriki? Nggih. Ndeqde taoq, nggih. Tapi kalau alimun taoq, niki, nggih. Wikan niki, nggih. Saq entan selapuq wikan niki si ali. Kudrat niki, nggih. Kemampuan, nggih. Bedoe bates, ndeq kekawe lampaq deman dunie tu. Niki aku karang, nggih. Harus, nggih, bemontor. Montor niki masih bedoe bates. Ini lampaq lamun diaraq minyak kan. Mate busi ne bae ini lampaq. Nggih. Sangkaq nike. Jadi lamun nggih kadirun niki jaq ndeq nyerang nggih. Lamun nggih iradat kemeleq nggih. Jadi niki saq tekurangi sifat-sifat ma'ani. Mangkin niki wah tiang wah iradat kemeleq niki wah berkurang nggih. Kadang-kadang kemeleq taraq laguq putrang diaraq niki. Melet kemerariq tiang nggih. Laguq kemampuan taraq koyok wis pelon. Nike adalah nggih. Jadi putra ndeq napi kadirun. Muridun, nah, iradah. Kemeleq. Sama niki pendengah niki. Pendengah niki, nggih, sifat neneq ie saq panaran sama saq araq niki. Yang tulak jok sami, basar niki, nggih. Tulak malik jok basirun. Kalam niki tulak malik jok mutakallim. Nggih. Nggih, pun kene nggih. Jadi, saq tesembah, saq nyembah niki ialah sifat. Saq tesembah niki ialah zat. Nggih. Jadi, ende araq sifat neneq niki yaq tetao lalo nggih. Daraq kudrat yaq tong nggih. Niki, ie saq kenen mutu qabla an tamu. Mate kamu sendeqman mate. Napi saq temate, saq idup. Tulakan malik nggih. Ayat niki jok. Hai, hayyun. Ayat niki saq aran ite. Tulakan jok hai, hayyun. Ilmu tulakan jok alimun. Jadi, kudrat niki tulakan jok kadirun. Iradat niki tulakan jok muridun. Sama niki tulakan jok samiun. Terus, napi basar niki tulakan jok basirun. Terus, nggih, kalam niki tulakan malik jok mutakallim. Niki adalah puncak daripada ilmu makrifat. Lamun ndeq mantuk niki jaq nggih. Kedudukan niki ampure niki nggih. Ndeq deman teparan aran ibadah yang terbaik. Ndeq man, masih baru solah, lebih solah, tapi tidak termasuk yang tersolah. Karena nggih, awaluddin itu ma'rifatullah. Nggih. Jadi, ndeq teman makrifat kepada Allah Subhanahu, ndeq teman taoq neneq. Napi saq teperlu taoq niki ialah zat, sifat, asma, af'al. Zat niki di dalam rasa. Nggih. Sifat ini di dalam nyawa. Mbe ie saq teparan aran nyawe araq pitu. Nggih, nggih. Saq baruq niki aran nyawe. Nggih. Laguq itu cahaye niki, hayat niki, nggih hayat, aduh, hayyun. Sama, tapi bukan sama. Tapi itu dia bukan dia, tapi dia seolah-olah dia. Ya. Jadi pade niki. Jadi ite niki tidak bersifat. Yang bersifat adalah di tulakan malik jok. Nih, ibu bingung. Mbe neneq, mbe ite. Sai saq menyembah, sai saq tesembah. Sai nenaoq, sai saq tetaoq. Yang mengetahui itulah yang diketahui. Yang diketahui itulah yang mengetahui. Yang disembah itulah yang menyembah. Yang menyembah itulah yang disembah. Jadi napi kena ialah sifat niki menyembah zat. Sifat sai, sifat nie. Zat sai, zat nie. Ahad. Dan sifat ni. Jadi, nggih, sifat 20 niki saq paling penting. Pelungguh perajahin dulu. Apal wah, lima jam mangkin niki nggih. Mbeh jaga dateng Mesir, dateng anu, laguq lamun ndeqman apal sifat 20 niki jaq nggih. Ndeq teman teparan aran makrifat. Berarti lamun ndeqman makrifat niki, niki saq nggih. Solah sembahyang gitu. Tapi ada sembahyang saq lebih solah, ada ibadah saq lebih solah, araq saq tersolah. Ilah, nggih. Jadi, ilmu hakikat. Araq sekali atur tiang, lamun tebeguru ilmu syariat, sombong. Lamun tebeguru ilmu tarekat, jogang. Lamun tebeguru ilmu makrifat, hakikat niki, bingung. Mbe tu bingung temangkin niki, mbe neneq, mbe ite. Saq penting terus, nggih. Saq paling perlu niki ialah mangkin niki saq teamalan niki, nggih, ialah zikir, nggih. Enggaq zikir niki araq zikir tarekat, araq zikir syariat, araq zikir tarekat, araq zikir hakikat, araq zikir makrifat. Jadi syariat niki li awak, nah, tarekat niki di dalam ati, hakikat niki di dalam nyawa, makrifat niki di dalam rasa. Jadi zat, sifat, asma, af'al, awak, ati, nyawa, rasa. Jadi paham mangkin niki? Nggih. Jadi mangkin niki maraq sekadi atur tiang. Wah, kepali. Wah, kebelah. Tewak kemalik wah lelah. Lebih kurang, nggih. Nunas ampure, nunas ampure. Saq jelas niki, nggih. Salaq kenaq atur tiang niki, semua niki realisasi daripada rasa cinta. Itulah kangen tiang pelungguh sami senamian. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing basah coklat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.